Kita mau ngasih, apa ngasih. Kapuki he afio ai kilu atu. Ori taope o e tau kakapa mo e takafaru koura o mananga. Ko au ai pe. Kapuki he ope o e poni. Tapu atu ki he uitou. Ka mai Finau. Tapu atu ki he ulumotoa. O e family. Pego whatapu atu ki a moka mo e kaurahi o e whanua. Finau pe mo e whamopuna atu i wakanoa. Tuku ke u kawe atu i tua tatau, tongi. He o ku o uongoi a e ku si I, koe puri ai lahi. Ahona ta amane kina. Hena e fatu peia, mei mananga mei kiloa. Ahoni. Ua wheongo aki a ngahi kupu whekau aki. Isa,
Kua fasi toto ai ki punonga nai takua koe motu o e funga whire awe. Ko ai tawanga ai api ko tau tai hoko. Pea kua whaga whoai ai api ko whetoa. He oku ngā lulu he koe tangata lahi. Nā e whalala ki ai atu i wakano. Magatu unga i hono whatu whatu. Me he api ko whetoa. Kai whai hono namoa i he api ko tau tai hoko. Pena e mohu. Whaka eiki. He koe tangata lahi. Ko hui ngai e tongi ko ulawe ai i longa e kusi i he puri ai lahi. He nai whalala ki ai ai whanua. Pea koe si asi en. Tangata nai whakatou matau he whai whatongia. Nai kai loto ke matawarea e whai whekau. Ka maa e neongo se tuata. Neongo kua taku. E he tolahi o isi asi. Ko tangata whakatutu mea. Kana e uhinga. Ke oua e matawarea e whatongia e isi asi. He koe mea nai namua i ki ai. He api ko tau tai hoko. Koe ki lami. Ai kau whewhine tau mai kolosi o histeila. O takua e asia te kau mai kau holomua mo e kau whewhine o e siasi. Na e kau a Falanisese he kau lami. Mo e whangaki lami o e siasi. E kone whai whatongia he siasi. O kua ngoi. Mei he lahi taha kesi ta. A hono mahu inga. Nā ne malanga e ngongole rei. Nā ne mouia ki e patunga aue. Ai whanau e lau te whasapat. Nā ne nima moe wae. O ve kimo kimo. Ki ha mea ke whakalakalaka e ngā aue ai siasi. Ahoni. Koe no whopea whanau. Ko hai e kei whakatoa tere. He o kuongo e mawa e ke happy of his tailor. Tangi lau aitu. Whine eiki whaiwhikau ka mai o se tuat. Si kau whewhine, kau lotu na fo. A mai kau ngau e siasi. Mau turi turi mai ke whahatu. Ai mau kau ngau i moi wheitu una. He koe tāu kuongo. Kai ke ha mea e mau tong. Ke whakatataua ke mahu inga. Pea mo e koloa. Nā ke whatu whatu mai tamai o eki koini. Pea nau mau rau koe koloa. Ka kuha whakakoloa. O ko pea e ongo hoa e ongo se tuata ma kau mai kau whewhine. Koe whungani eni. Koe whakaange ange eni ki whakahahatu. Ai mau fie kau ngā mamahi. Pea moholo to whare he ui kua whai. Tongi kai e hawhai ngā maari e. Tuku mai ke whai hawha whamiri. Ai mai siasi ofa anga. Tangata ko Falanisese Finau lewe ngau tatawat. Whawao eni. Olope ho mea. Ope whakaiki. E tu mua katongi ke whahonga e o wha. Tapke a whiha tua. Uki a tau lotu lotonga. Tapke a Moritani. Whanau me whamopuna o weit. Tapke a Moka. Tapke e Uitau. Tapke e Oibeti. Ka mawhisi hoi mo tanga whanau paia. Tapke e tātai ki whaifkau. Kau maa e se tuata. Maa e toanga. Singa i whawhanga i whamiri ko tape. O siasi o histeila. Ko kore ke whakapapa mo i pekia. Ko ne e toa pui pui o taimi.
Kata moku, e whawhawhangata ki whamaro e hoa. Tawange, ke tala mo kapui, mo ngahi tūnga katape e whakatapunga. Tumua ke ata mo tongi e hawani. Ke whahonga e ofa, kumo whea e poko inu. Aho, whalala maini. Ko makulu, ai heila laka tapunga tata. E lata kola tau ko hure. Ai tawanga e aku tau tai hoko. E lala e api ko whetoa. E ko eni e lau whanau tama. Ko hoko mai kia e pure e atua. E neonga ko e pure e aku hau haua. Ko e pure e aku kai toi e kia. E ko e hala e ako papa. Tau mei tuai. E ko ne hoko mai. Ke lata whare ko emu. O fou. Ka kuongo. O kuoho. Ki he lata e ui tau. Kau maha moritani. Me tohenga e whamiri. Neongo. Nai whai hono, na moa, a gai latu. Ko tau ka moa mea mai moia he fiaf koenu. Ka kone hoko mai ke whanua murini. Ka hange ko siwa e ko amanaki. E ka whanua e lea ku mohu. Lahi e ngahi mea ke whaia e piri. Ka ku whawhetai hoku lota mo lau maari e fiaf koenu. Ka mo tūta whaaki. Ke moimoi e lotu. Ke te tonu ai ko amanaki. Ke tonu mo e whakautua ku whai. Ko whakau kau maa e se tuata. Masiwa rea tongi e he fiaf koeni. Ke talaki tua e ku honga ia. Ka nā mohanga aue. Hakoloa te umau. Hei kai lawa ia. Ke whiaua ke whamaloa e fiaf koeni. Ka kao au lea pe te wao kakara. Hei kai pe lawa. Ko uhi, ko e fiaf koeni. Nei where me ngahi whaitu. Ke iku ke e whanau tama. Ko toko ni, mo o wha. O puke puke a fufula. Ai lotu lereia e iki. Ko tangata i he fiaf koeni. Whamalo atu. Ko uhi ke ofa ko tobe ko mo whai. Talu me ha uluaki. Mo tu uluaki ai lota whare koeni. Tautu ua. Ai a pini kai uhi kai whatongi e tupua. Kai keu toi he rao no whamatara. E ko tara i he api ko tautai hoko. Koe mohni pe. A hao wha mo tauhiki atua. Kua whitai ko lawe ai he hoa koeni. Kua uotu me mua ke tauhi ngā we ki tua. Whahoka tau whamiri kai tok whakakato tok whatongia. Ngā we tauhi a koe ngā we a moka. Awe, kau ni tua, kau gemar. Oh. Kata tau whamiri na ko kata au. Oh, kalau pia tau hin vai. Ya pia lawa de muka te tau na hipu me fofoa. Asia pia fai tangadai fai kawa tokon. Tanto ki himtu. Pagea wa himi. O fai fufuna ki pe a kure a toa. Fu misteri a tau me mua mua. Kune kofu aki a ao pōri whau. Tēne heka hea whā. Hala e te au. Oh
ko. Tonu o kumusape kau ape aloi. O tai masi tai lotu e kai katoa ngaia. Palafu ala salosi nofo fika ia. Tau whakanga ngau e toa. Moni. Hau a whai no matape kai whakaturua. Kai mata ho e koe ni ai kuronga. Mari pe. So, koma. Te wat, Fitu e vai te ulau, ono e vai te ulau me no polo ma fitu, ki ono wa. Pe alu I foi e frata mo na tolo. One tu e potu na toka lelei. Pe na ai mo to kolai o ne kawa ko mo fu kakai isleri. Me si te katoa mo Jerusalema, mo hanga I kitahi o taia mo saitoni. Kona hau ke whanongo ki a te ia, e ke whaitoa nau ngahi alanga mahaki.
Ko ki nau tolu whaki na e whakawhiu i a ngahi whahi ke he na e whakamaui. Pea whenga ai kakai kotoa pē ke nau wawa ki a teia e na e alu atu me a teia ha malohi o whakamaui ki nau tolu. Ke tanga ki eia ki ere kaua koa ne pehe. Manuia kaka ki nau tolu o kupasiva e o kopau tolu ai pure anga oe otua. Manu ia kaka kupau tolu o kufieka ia e whakamangkona ki mau tolu. Manu ia kaka ki nau tolu o kutangi ni e te maukata. Manu ia kaka ki mau tolu o ka whehina neki nai he kakai. Pea aku nau kapusi ki mau tolu mo manu ki i. Ko nau keu i homo higo a o hange ko hanea o kupango. Ko i hui pē, ko i whanau tama ai tangata e meni. I feel privileged tonight to be in the presence of other people who are grieving Sese as I am. Thank you for opening your home, your hearts, and your family to have us come and pray with you. I feel honored to be here with a church that loved him so much. I feel honored to be in the place of the children that he taught and that he was a Sunday school teacher for, and for the family that he raised, the wife that he loved. I feel honored tonight to say goodbye, or to start saying goodbye, to someone who touched me many times. I would love to have the opportunity, like the people in the scripture, to have Jesus walk through so that I could touch him and not feel the pain anymore. To have someone that would come and heal the hurts that were inside. But I don't think that's what Jesus was doing. I don't think that's what Jesus was doing, is taking away the pain. He healed people, but then the passage right after that talks about how he says, blessed is the poor, blessed are those who mourn, happy are those who are struggling through life. Because Jesus was telling us something new. The old way of thinking and the old scholarship from the Jewish people said that if bad things happen to us, then that's because we had disobeyed God and God had withdrawn from us, so bad things happened. And Jesus did exactly the opposite. He went to people who were struggling and he told his disciples, God is here. He went to people who were sick and he said, God is here. And he went to people like us who are grieving at the death of someone important to us, and he said, God is present where people are grieving and mourning and suffering. It's not because God is angry at us, because God goes where there is pain and says, I love you. And so this place tonight is filled with the love of God. Each tear that you shed is God's tear as well. Every memory that you remember of Sese is God celebrating his life, the good parts and the bad parts. And so if that's what Jesus says, is where there is suffering and pain, I am there, then we as Christians come to a death in two ways. One is we don't have to worry about judgment and criticism. We can let the tears flow and we can grieve. And we can be with one another as we grieve. Just let it out. Feel the pain, feel the loss, feel the grief. Feel the grief, because God is with us crying as well. But the second thing we do is knowing that beneath all of that, God is present.
It's God's hand that holds us. It is God's love that supports us. And so we rejoice even while we grieve, because God is present with us. We laugh as we tell stories, and we enjoy each other's presence. We feast on the wonderful gifts that God has given us at the same time that we experience the pain that we're going through. I rejoice in Jesus walking through the crowd and touching those who are hurting and healing some and comforting others, because God is with us through this week. So if you feel overwhelmed in this week, feel the loving hand of God holding you up. If you feel the pressure is more than you can bear, then feel God lifting your heavy load. If the tears just won't stop, then know that God is with us, and there's a tremendous well of life and tears that can be shed. Thank you for grieving with me. Thank you for telling me your stories and for sharing your loss, because God is with us. Amen. Fahim te tau tau hima i ko ni mangeau whakafu manima himi hima whanima Christian oua loto si homo ua e fuma mahin tau hi o loto lahi tuku hoi li fia e sātai pēa sātai e kui i waia Moi unvesi he ongo ni maho afio au ni ho fratu pu ko fahinga e kangata ya mau pata patai I he pani hawa ai afiona ko ke fai e mau tai mari Carry God's love with you each day as we grieve. Go forth in joy and in grace, in comfort, healing and touching each other. In Jesus' name. Wow. I mea pehena kai whakakata te whatige a kawi, mai te aki momeni si. Tiri.
kawa. Tokakawa. Kakawa. Taboki mai. Tau e kawa ke tongi ke whaia ke whatongia. Tai e tokakie. Tai e lahalanga ke. Tai e lalanga. Tai e kokahanga. Tai e katoteu. Tai e tui mono mono. Tai e fufonga mofia. Tai ngawe. Tapat kia Pulabuna. Wow. O kore ke ufa malu atu. Te olo sia ta fuka kei viringia. Le tuku ke upu ke whainga maari e koeni. Ke whapafonga ata Moritani. Ui tau, moi whanau. A whakamalo. Ke taha I whatongi a whaingata. Ke whakahonga I haofa. Ke whainga fuangi. A whaki atu. Unu tari mai. Ka neongo ia. Ko aku ia. Ke se ia e fias koeni. Ko taula fu. A fasta nunu ai pe au. I matawhanga o fua where a ve. Kei mo vai. Ai tuke tuke I hangare. Afu hi ai. Ai huri huri e api ko tau taeho. Si whata si ngai whae. Me fua mohu e wha. Kai kei malawa. E ui tau. Me hostea. Ai tau lofu ai whaingata. Me ka pau koi kai. Si vau. A whatongia. Me rota whare koe. O kore whamure more atu. A honga moni ke te au kau mai family. O tautu ua hoku loto whare. Ke au mia nonga mo I whia marie. A ku tala he apostolo. O ku mamau ia he tatae ata mai kotoa. O whia marie ia ku mau he whia koe. Talu me he aha Uluaki. Mo tu ke hoko koe whakalelu. No ngai ai ui tau. Mori toni kau mai tau ngai whanau. Ka ne tae ua hau kau mai.
Ka ilo ia be fefe. Ka ko loto to mo ofa. Ke ta kawhataha o whaingataa. Ka ko whamalo atai hoa koe. Whamao. E kai harea. E kai hangaue. E lawa ke whafotunga atua ke whamalo koe. E ki loa kau. Ngau e kutuku. Ka pāu i kai hoa tatau. E tohi ana wheunu. E ngā tangai. Ka ku kawe au i hoku loto. Kau mau i tau. O si ngai whae. E whafotunga atu i he fiaf koe. E mau whamalo loto kaunga. E tātai whai kau. Kau mai se tuata. Ngai was koula sias. Malo e Falanisese. Ka malo e whai oski a verenga. Ko mata he fiaf koe. Nai kai whakalauhi mo fis. O mo kuku mai he fiaf koe. Nai whai osi ngā maari e. E tala ki ho mo ofa. Kia tuina o fis. Kau mai whamiri. Nai kai ke mo lau. Pena fefe e hala whanonga. Kana o mō puke ki ho mō palamesi ki hea tua. E mō tauhi ono si asi. I he universi o tauhi ai. Whamalo atu ai whawa. Kau maa si asi. E ngau e kafa. Ko mō whea lolatonga ene ke i he mamani koe. Kau eni ke hene i he toa pui o taimi. O mō kei kawe au beha e whatu. Ko haku e toi aau. Ko haku e toi whamatala. Ko tala ki tua, pia ilo. Api ko tautai hoko. Whanau kau mai whamiri. Ilo he whanua. Nā e tonu e whakapaia nā e whai tuini ofisi. O i kai ke whai ki hapatu hala. Kai puke kei pununga maru. Ko e latu a eiki. O whawhatunga i he siasi. Kua malo atu ho mō tauhi o tua. Whakakoloa aki ai Apisia tu ani. Ngā mea, o mi kai māu sia e whamalo koe ni whawao. Tawanga ke o tua, ko ne kātoi ai lerei i langi mō mamani. Ke ne tau whaka wawat. Ke tofuhia e whamiri hanokotoa. Ko ngahi whafonga hanokotoa pe. Ko mō vai manawa. Ke langomi si o whaingataa. O pehe, ai whamalo, o se o tatua a whatu, lewa malanga tau. E hange hala i waka, mā kona ai whakatakua ho panga i tongu. Tū ke uhu whangatu ai. Ke whakamonua i koroa, o e aholahi, tangata lahi, whamiri lahi, whai whatongia lahi, ki whare lahi, ka koroto tatau. Whakawafunga ea te whakamaro mi tangatai ki whai whekau. Kai o mai ongo se e tuata, whine ki whai whekau, hou e ke kai o mai, kau ngā ue o siasi. Kau whewhene o e tau mai kolosi si asiate mo ki nau tolu ku toka. Ai ofa atu pia mo e whamaro. He tofonga tangata kua whai e whetoa. Mo e api ko tau tae hoko. Kau ka whawha atu. He wawana. Te ungata pe he whalamau. Te kau ka he ki ngā tai. Te uhifo atu he tere kanga. Te kau ka kumi ki wharehanga. Te ungata pe he holo anga. Ke whamahi no hono lahi. Te kau ka kalo mai ki Saione. Te vita Finau. Te kou si whatawhata mo e pōpirikani. O tōpe mei he mama o. O whai me ai. Ai ku whakawhetai. Whakamaro atu he mau tangata. Ko ne hanga olo ki mau tolu. Tangata e o se tuata he whai whatongia.
Toki mea ai e hou e ki. Kua tukunga maari e whatongia. He kui ai hatu unga. Tau pea ulo ka maa whiawhi mohono kau tangata. Kohi ko holahi. Whamaro atu he tari e whanonga. Pea moho toka ngai. Ai toutou a hea. E he se tua taha e ne sipi. Neongo kua ne puri. Ka ku kei talanoa. Aho no lahi. Tawange pea moe o tua mafi. Ke toka heni. Toka hena. A e ne keresi ki he aho. E whai ai e whakamawai. Pea moe tangata ko tui na ofisi. Mori toni. Whamaro atu. Whamaro atu he whai whatongia. Kua more tangata na mau whalala ai. Kau kai ngalo ai ne whahino hino. Tongi tuku pea e o wha ke ufoki moia. Ke whakameria ki hota e whee pea whai aki hatara noa. Hui koe ngahi whatongia o siasi. Lewe lewa kau tatau atu. Te utoe ahi mai pe tongi a pongpongi. Ke whai hota whamiri. Mo ta talano ai ke api. Pea moe motu ko funga whire awe mhono merie. Lewe lewa kau tatau atu. Mai kau whiwhine o tauhi e ngā ue ai siasi ko e ngā ue a whiawhi. Pea tuko tufa ai pereti ke tau tofu. Nā rahi ihi kai siha ihi. Awe, tau ia ke pulau ngai siasi, ngapia, malo. Ya, mau tu mai kau whiwhine o whiroaki mo ui tou. Ngai, wahu pea me pāngiri. How are you doing? You look like you're doing okay. Còn nấu không? Tôi nấu nhưng mà nấu. Điều đi. Poi, come on, vai misto com gente, velho. Olha aqui, ó. Vamos